Teada on, et sellisel üritusel kaasalöömine kindlasti siin stardirivis olles koos tuhandete jooksjatega on päris korralik inspiratsioonilaks. Kes ei usu mind, pange ennast kirja ja kogege seda korra elus, et siin ka üleskutse, kui Tallinna sügisjooks SCB Tallinna maratoni on ka sportliku laulupeoga võrreldud, siis nii nagu laulupeol tuleb korra elus ära käia, nii siin kohal kindlasti üleskutsega kõikide.